dag. Vai ju tähti alle langei, vai ju rohkemalle jäi. Ytle meri mu meri, miks sä siia mit tuli? Ytle meri mu meri, kas ma lahkuda või? Ytle meri mu meri, miks sä siia mit tuli? Kes neid jäljed siia jättis, kes neid jälgi mööda käis? Ütle meri mu meri, miks sa siia mind tõi? Ütle meri mu meri, kas ma lahkuda või? Ütle meri mu meri, miks sa siia mind tõi? Meie Virtsu kalurikolhoosi esimees, seltsimees Mõniste Jüri. Tal oli vist tähtis töökoosolek praegu, mis venis natuke pikale. Aga ütleme niimoodi, et ta on kohe valmis. Aga me võime tal aplausi teha. Seltsimees esimees. Seda muidugi tänu meie väga tublile seltsimees juhatajale. Igal aastal ületame 5 aastaku plaani 3-kordselt. Ja see on tõsi. Meie vennasvabariikide kalamajandid jäävad meist väga kaugele maha. Ja selle üle oleme me ääretult uhked. Tänu meie tublidele töölistele, kes on väga eesrindlikud. Suur aplaus nendele! Ja tänu täheks nendele sooviks meie seltsimees esimees anda neile tänukirjad. Tublide saavutuste eest. Ja. Nii. Aukiri. Virtsu kalurikolhoos annab välja aukirja. Tegu... Kas meil on selline võistlus olnud või? Ma täpselt võib-olla raamata pidamise. Ütleme nime välja. Virtsu kalurikolhoos annab välja aukirja. Degustatsiooni võistluse, suhkur, pärm ja vesi. Need meie sõbrad kolmekesi. Laureaadile, seltsimees, täht Kalle. Tõnis täht, äkki saab järgi tulla sellele. Aitäh!
Et meil on tulemas ka üks tantsutrupp, aga tema tuleb natukes aja pärast, nad neiud seltsimehed alles sätivad ennast. Ja varietee truppi nimi on Räime Rullid Armu Marinadis. Suitsu ahvenat. Meie kohalikud neiud on püüdnud suitsu ahvenaid. Oma kätega need puhastanud, suitsutanud. Neid saate osta. Neil pidavad olema ka muud kraami seal. Tehvitsiiti on, jah. See on hea, nii et kes soovib tehvitsiiti, vetsupaberit ja muud, neil on. Kõike saab. Meie kolho. Ma kohal taevast aita tiinid täis. Ainsamaks keeleks sai armustus siit. Sinuga hea jäävad kokku mind viis. Näis meile õste kui viis. Ja oled kaunis kui ole. Sinuga siin